Na wo bedi me asa be fema no na mpe yo be ma bi wa uhunu kula na no ho nya akono ade e bi da besi wutwa so nyina wutwa so nyina machi o ba bia ata no fu de wo nufu mbo chi o sika awie de na twa na obedi nyima num na obedi pe be ma tuntum tiantia ne kote no ensu beble ewo nice ze menya ni ugyae se ekima o kwa me no be ya aka di wi a omo ya mo se me pe me se me na o tena ntima ma we me de na de ko ntina me be se me ko ni nchen se no woni dan tu TV empani nyina na TV na ya odia nyama dia so betu ni ko di mi ho ba na me sa diskena sa ma ata na wo so ko di hu no kra ye bone abusam di ni papa GH na ye ba be din komo kakra so ade asesem ye ne ata musum hu ata che na ata ba mi didn't see assistant no e mami GH model stripper then Mommy's GH model stripper yes AKA Hookup ana e be fani sa AKA Hookup any stripper e be fani sa ata o de nya se ha ne de wure die num menkwa akaka na o de nya se ya de wura edie num so obi di una the same time o fi wa no no o be describe ne say Enwii it depend be ma no be bua like be bua edi na odum kra me mpe enso na musika ni nti no me yede meji na wo bedi me asa be fema no na mpe so ho ofede a mo se utimi hie be mo si be me de ne ho ofe odi wa hu se yes and utimi mani bibia bye o to o ba wa ha mu ni ade o ade obi di wa na obi adi very o for kunya no kwesi kakra so won Enwii yo be ma bi wa uhunu kula na no ho nya akono okay enso wo scanning tia timi sa be ma wo di mi a me njeje ho me nya hwe me da wo si tim se ya de nya ne se wo be di ewe na ho aba na ma so ne ma ji mi sika no ano mommy na o ka say o say mommy's GH stripper mommy GH model stripper TikTok Facebook baby social media baby yeah mommy GH model stripper no na wo ho na say de na o ka say depend be ma no na be ma ko never so trace ka no no kwa akoda ono no say enye nanum na okowe eyidie no da be na me mpe ya hwe camera no ma no Enwii da bi wachi o sika awie de na twa na obedi nyima num na obedi so what I say etwa ni di ne ko me dawo me se me ti so mu krampo se me nya hwe o ka se mama ya de di na wudi me film se bela so di me na me so nko imagine sika ba sa customer so treat you customer da obu wa enyu obu wo ndi ne huni so what I say we wo say no wo ho ofe nice kama me ho nya ba enyu ho ofe me ho nya ho ofe nti bi be ma be se unya na odi ko na u feel ba ko be ma bia mo ni ma da ho mu awie na mete ha so won Enwii so won yo mema bi wa mu ndi o mu huni okay to be fo no kra na se o da bi Enwii me da bi sa dem da se ma jimi sika no wadi mi awie no an ma so se da na won me da na me feel o okay mi sika na me pentia so what I say enya me boy no ba be feel no ba feel wo mpa so se de me ne me boy da bi de hia ni sika no ene hia ba sa ta so one treat ni pa kro yensu be na ni o ma ne fle bi Enwii me fa me sika na me pe me na won fle bi me fa me sika na me pe say who treat ni yensu next time be fre wa mo wa na me chiro say Enwii na me o ba me treat ye ba o mo fle on treat o mo yensu yeah so be fle o so what I say na me chiro say e depend wo be makro okay wo ye neat but obi wo nye neat Enwii wo nye neat na be se ma fwe wa no okay so what I say ti me fwe no ma ni ye da se me da wo timi ni wadi me na ma ji mi sika no ano no eti ata pese de wo kan no o ye ma no mu chusu mema e bi akote kokokote tuntum ni bia no me da kote de me fa depend wo be makro na wo be ma pote ho ofede a na se bia me no kola ya me woni agye se me woni agye nke se edie ni se 2 rounds metima ma odi be 4 na 3 so what say ho ofe wo ye neat me no be ye bibia te se de me boy ba wo nya neat dia Enwii da bi no lie me da se me da wotim se ya me wodi mi nyina mani da ba bi o wo ko na me kuta me phone na me anso mani da ba de nya so be dia wie na ho aba na ma ata obi di ru na sa kura phone Mary ana me chiro se me ma na ye mu ebi munye neat so munye neat dia wa kura hu la na obe hu se gay dia ya de undi huni
So what yes, inti mema ne boya mu ndi mu huni. Yes, you know you be yes, mama ninja. Na wundi una o hwe wo mu ma tom kan wani mu body as wu aja be me. So we nice dia. Mema woni agye. Se say the me boy. Edi ho. So what you say? What you say? What you say? Catch your crowd. Ata oye kokko you so be fa be ma kokko ana. You the be ma kokko kwa me me be ma tuntum die. Be ma kokko. Be say be ma kokko. Wo sla no wo mo stan tonku no. No so mi ko tonku. Unku so kwa no be ti bi asla. Da be ma kokko de be mi. Me be ma kokko. I the building yo. Me be ma kokko. Me de be ma building yo. Me be ma me pe be ma tuntum tian. Ne kwate no ensu beble ewo nice ba be ma kokko de mi mpe utonku no o ma sika tonku no so kosimi ko tonku unku nso no obete be unku kwa beto ko endire ata wa fa be ma kokko da be ma kokko me ni nde tie ba me na collide o se won be ma kokko ne o be ma kokko wo hu na ono akala ono pa odware ko obesra pa onsa ba be bi wa seleb how Jesus enye bebe bo wasla una unsa be ma ide wasla sa be makwa no omuhu onyan so wahu no muhu onyan be ma tuntum de efe so wahu tuntum na efe be ma tuntum de efe so atianse ba be ma kokko de me de mempe ye kokko ne ye kokko bo hu ni kola na unsa ga boy de onyo be ko na be ka chero se ne sana ne kala tie ba hu obi wasla obehu on se me ma no so omo nti se ye ma na be ama o mosla ono onya tam on sla enwisu ebi asam na ode be dware no onya to no onya no se ode nku ne srasra so hu na asa hu se wasra ne ho aye tuntum na aye that just be ho am kwati different color nko na yeah me se be ma bo a utimi hu be ma na so e se ko so hu ne kwati ya se tum ata be ma be na bo asum ya se de wasum ya me nsa na me di team ha sa enu na bo de da bo mi ku do ntimi bo mo de wo do me dodo ya pa me boy de yakupa ba se ntoko oda bita so se de o tin de bia be ma no be ba se oda bita me kra ma ya na de no ama ya de no no ye se pa cho me boy na me tene so na ma sole na so twene ye me twene chi no said that me say any good enwi me yo ba wi am fa be ma me fa me bele gyanto be ma so oh nice o bua me so me bua wo eni kwa se mba na mo fa obe ma eni kwa se mo de mo ha onyina so no so da bia nya ne sa obua na so wo bua no so me de me mo hwe me ex fo beblem no ma je nyina ne ya o munya ya komo da so na me nete enna ma ha me sini o mo tinti me ex bi me ni na jai enna ni ne ya wo fle me o fle was say o fle me ni endo ya ko fle me endo ya otimi fre me sa na oni mi di nkomo bye me ni wajia na me ni wajai o ya hwan sa bi awi me be ma me ni u date na me ni u ya se me nya obone wo na be ya mbona me ni wajai se me nya ni u jai se ekima o kwa me no be ya aka ono kwa na me ne ya aka issue kakra bi na ba ya na otimi be nya chance e ka sa me ho okay ba obeka sa me ho no e ye ne de so obeka sa me ho tini tamia na otimi fre me o me so se me no be ya fa ni se me ni ubi me ni nu obi ana me o me guy me ne te ti me no wo fre me aye normal nkoma na e be didi otimi ni mi didi nkoma ana adwunyi otimi fre me so na me boy tene nchen yo e boy ni ko otimi ka se peke fa phone to loudspeaker ti me nkoma me ni be di nyina la phone da loudspeaker na o boy ni mom se peke na fa to loudspeaker oh yeah se me boy ni me mfa se na me no no net na issue bi baaye na one na jai na me ni jai me ko fa wonu ti boy ni kwa wonni mu no okay so what I say ti wo fere ya me say ba one e fere no ba ko na e fere no fa to last speaker me the phone to last speaker no wo kana nsem na o nsem no ka bi sense ah oh I am me say like na me ni jai na me obi a me ni be me jai a me no be ya aka o number kro me man of say ubi bia na me kwa me na wote da am kra na me ni wa konto kwa no me block o number okay me so obi cho me phone so me delete me ni wa ko na me na wote da am no me block o na me delete o pictures bia free me phone so me no bom dia fa me bio okay so what I think na me ni we jai okay me delete o number say bibi kuna beto ma me make sure say de ko be free me nchen hey oh yeah me na se ba kwa to plot aba be de on fa ne plot me mpe me ex no me ni jai o to mpaboa ma me o je ne mpaboa wona ade man na ona ji ona na ji ye
Me ni na gari na me fa me mpa ebi ne ebi nie. Ebi. Ana emma shoe white we mo fa ni din bia. Shoe white we mo fa ni din bi. Mpa bo white bi sa na aba ye na bi da hu se. Nike ana. Yes, otobi ma msi ni dia oje ne pa ho. Na se wo sise nipa so so mpene hwe dia se no onu jai no. Oh, na yim so me ne tem so me to ni ma bebre ma no. Boss sakra me tobi ma no. Na oje wa. Manje, me de yale. Eye me pan. Me to boy ne eye. Mommy G. Jesus. Mommy G. Enwii papa. Me say Enwii. Ma yenya dia so person odi boy no asem rom but ye fa boy na asem na nkasa nsua de wa ha. Yes, ye fa nsua de. Boy no ushia no etesen ne be wie senti enu na koja amadane atamfo wunya no for next. So the buy ne say. Hookup yam. Hookup yam. Okola ya no bi adu no atua oka. Yes. Hookup yam kwa bi adu ni atua oka no eno ano. Enti eno kra na say ono kra me ba na madam fuge obi. Na ne boy. Ene ono na damfo na damfo. Enti madam fo no call ne boy ne wo no ne boy ne ka che ne say na damfo ne say on pe girl ma no. Okay. Na madam fo ne frame me na me say am we sala la ni de me no ma ba no ma fo mo adwo mo du wi a mo ya mo se me pe me se me na o tena nti ma we me de ne nke ka se mo la yo na o so person na o tena nti di de na o je me number no boy ne flame ni di nkomo na say na me fam picture send no na say na me picture say ma me ho fo say so for picture send me o say hi oh me de me hu nya fo mema mo ho fo so o mo kasa nti no me de me hu nya fo na me so de hu nya for picture send me so the picture so nice boy no ho fo na me say na so hu nya fe yo Miss Nasa na ha no see. Let's dana waso pe ma wo yate ase. Oh, so many didi nkomo. Me de ma te ase. Ba na wo twetwe ho kakra. Yeah. Wow, so me pese me basla no. So onya ka so wo permanent no. So me ma adwen se so permanent dia. O ka se membra na chia member. Otimi ka se membra. Miss oh my busy. Okay. Me twini mu be 1 month to se. Na sa bre no o send this scam. On send this scam me da. Na me nhia ni pokura da. Na me nimu ni da ba. Chat keke. Okay. Ti me twini mu da ko ba ko bi na me se. Akwai de ma me ko no ni me. Na me call ya me kan se. Ata ponso ansa. Me ko no ye de ondi me. De ko no ti wa na asima me ko na ondi me. Ono ko na ade ko na ade ko intana me pese me ko ni nchen say. No woni dan. Woni sister next. Ata ko mo ata ko. Asma me kai yemi. No woni dan. Ono aka jim so woni dan. No ni sister next. Ko che me say odi nka ha dan bi na nsem beblebe bi nti si o ti sister nchen. Okay. I'm so okay. Ti danala ni sister ni wona ni sister so okokwa so ya no tutu kwan. Sa de na okata member na ni sister ni wo. Okata member ewia bi na me fa me ho ankasa. Dress e. Ka tu show ye. It is a boy no odani sister dem. Yes, oni ni sister na ti dan ba. Na anya sure say na girl. Oh, se me ka ba. Okay, nti we be hu. Yes. Nti no ni sister. Na me fa me ho tintin. Fa ho. Yes. E ka tintin e obi a wa dress fa. Na me ntini no. Ni tiri mi ti ma bonnet tintin me so na me peti eti abo. Ma bonnet tintin na gu me to ho. Ne premier ni ba na me fa bag na jai. Mi si free cam. Me fle boy. O fe hu me o fele me. Me so me fele no ba ya ne den. Na ye ko inside. Ana me say oh, me na nya tofi bia. Line dey wa hu line. U ja line bia obeye. No, me ba na me din ka kire no. Se me nim say ye be di ye hu. Okay. Ba se wo betimi adi hu yi a. Age so wo ma me. Yes, me so o mpe bibi say ento me wo se no so obenya bi. Se me kwa na bibi ye den. Asset na me di tofi. Na mane ko taduane. Na me di ye ne di ye hu ankasa. First day na Mr. Demo. Yeah, Mr. Demo no. Ye di ye hu ankasa. Na afri di ye hu ma hade san ye. Ma ye fine na madam fo ne ba ye. Na ne me ni di nkoma na coffee. Coffee still na boy frefre me. Na me say boy ya se wa ye serious o person na me tenampa. Fi say sanka onye serious anka me ko du fe on frɛ. E da na odi no ma we bi. Oh ma me lolo fe. Say. Men kai. O ma lolo fe men kai.
Sem me ko na o se ma ye ujima no be ma be di oba no mu sesa ye ujima no wa jima no be ye a G K Obeng Hebal be ma kwoti na ye te jima no me di twada gasa friend na me na go screens na em deliver wa domre oba bia so hu o di mi ye gasa fim dru fe na akoye frɛ me akoye de ye me se na ni abeso person na me tena mpa o me hwe ko ne ba na utimi frɛ me sei me akoya se wa ye serious afa de ono so na adwuma na oye na nyeni tamye na adwuma ne ba to mo koye adwuma wo baabi okay sata me so na me ye sa mo online e de yare yi ba ye sa yare na ba yes na me ye hookup no ti na me wo sika to mo kodi baabi koye adwuma wo baabi oya so ni sika obi a 20 bia na matwa metimi sene 20 anopa awi one na danfo na one ne koye adwuma metimi sene 20 anopa so mo fa nto adwane di awi amesende anwumre mesende ade achi amesende sa oh yeah na sa me na me hwe no so what if na me na me hwe no na me say oh no so nya bia o ma mi bi okay ti sa asia be ye yete okay aha o nya bia o ma mi nya bia no dani sister dem no na empre be na mutimi nya mo ho kodi mo empre abenya ho say ni sister ni wo I say ni sister ntu kwan yes what tu kwan okay na say bia ni sister na apie anwumre no wo pia bia me meko anwumre no ti ade ya chia na patututu ya say me kona ni sister na so ba oh yeah yan kwan so wa hu ti na say ko basa na o se wa ha adan ba dan wo nya nko na me say na wa ha adan a nko dan na say no say ko ye asa boy na gasa na me nim se me hu ni fofo na me nim the lifestyle bi ba na say me ye shoto no twitwa me nkontompo bi ba me ni jaya na me hu say na boy na say ono tina nkontompo bebre de twitwa chele okay ntina oso ha adan ba oni bibia ye no wa ha adan ba na o so onya nko na me say na obi a wa ha adan de ana wunya na wunkom na da so da wo sister nchen ana o so onyenye scan to nye nyoma bi ba wa painting ba ka carpet o de be se woni nyoma nkitikiti na me so yenya fast yenya ne yenko den no yenya fast o penny so da so ti sister nchen na wo sister no class o nyoma bi o ye chira kwa mani nje ho so me so me ye program si so me ka me ye strip and music video anyway no ti me yeah ti me nye skaka kra yeah ma o ma ni hu se na udi ho oh me ka oh me ne wo ne de ti me chere sa ta me hia na foforo ne de na me nya hu ni tuban yi nti na me da so ye be more line no now you hookup yeah na me ye me hookup no na me di me ho jiska ba ko anyu mu kakra na me ne betena ye de na me gya ye okay one ne betena yeah me ne betena na sabra na obele no anya ska didi so no ye adwuma ata me sana me twa music videos ne we nti ne ska kakla ba na me ye de me ye kakra ne ye ko mpo bed ana TV ana akonya no wo sane ma na kakla enti me koye program bi ya show sa hakwa na me ye program na mi papa wo show yi so a na me ye program na me nyeska na me de ko okrom na me ko to rubber kesi ye ko nso gbe ne hia ko to rubber kesi ye ko nso yi bigum na me to de edi dware na me to black one de ko nso ni bi no na me din ka to no na me say nya me ye adwuma kakra na me say nya esta na me to gas na me to nchensen kakra ti me ye adwuma kakra na makoto to ebi emu bi indomie bi ni sese so ahu aha nti ono so kwa adwuma ba ono ye painter nti no na on say no ba gidigidi dabi ba gidigidi kakra ti ono so nya bi a kakra ye ti me ye den ti me di siesie dem obi a me nya wi na ato ne di siesie dem wo ye dem wo kama nti nya ye bi bia e wo dem wo te so obi ne boy yeah nti ye te kama boy kwa adwuma anadwo no ba emitimi ne ko saa me so na me ye jealous ankasa me ye jealous ankasa emitimi ne ko saa ana afide me hwe boy ni suban on me wo mu na ase maboa ne me nya nyuma bi nti ase ha wo si ne me ye no me ni nje ho sata me ba beto na me na mawie na dam me so na me ni ba bi te the one na me te timi da me ne ko emitimi na me mfa won se bia metene de me ne ko se me ne nya na ebetena da nim first emitimi ne ko na ma block no ma delete ni number ni picture me phone na me ne te da ba ko mo emitimi ne emitimi ne ko na ma block no na ma delete ni number fi phone so no no aye den be pa acho
Yes, akasa. O sa ye bi ma na na mo ya aka na di be sesen. Me dia na me say me metimi no ya aka ba ye 1 year kra ma no te da. Sa. Oh yeah, me metimi no ya aka ba ye 1 year na me no te da. Se wo me kasa me ho me kasa ho da. But no ahye woni mi to ba nti wo na ntempa na wa ye abepa acho. Yeah, 2 days, 3 days. Yeah, na me so ye to ma dia bibia. Na me na kasa. Mini boy it ah. Boy ye nyoma bi wa ma ni nje ho. Dide bi me ne da wa. Emu se boy anya call. Na akonya ni a. Na ono no te akonya ne ben pa no. To onya call na emu so wa twe akonya na abasi like we pia betna. O free empa no. Yes. Onya call na o twe ne kon be hwe empa no samada. So me yes samada. Emu so wo ye call. Na da ho na hwe no. Na me hwe no. Emu so wo ye call no. Na se woni oba afoforo na kasa. Timi sole ya na me se hwan na ne kasa no. Wan o ye fast kate ko na me se hwan na ne kasa no. Na me ta be no bi new. Oh, you say debi. No bi ndi me. No bi a wo adu twem na ade ama be ma na sese be ma no so nyame aboa no. No no so kodi ne ho kakra se nkenye ntokwa. Oh, you ada na nye ntokwa. Se me no nete. Me unti me lai me nyina me jai. Na me no nete. Me enya udi bi ba me so enya se bi a wo bua nko na wo bua mi o. Me bua so wo bua me. Okay. So what you say? Ti di enti na wo ba ate no. Awo sa wo mpena fo wo machi. Abla wo unti me jai me nyima nyina aye. Na me so why na ne kasa no. O se you me ne madam fo ne kasa. Na me so madam fo be oba na be ma so be ma na me so be ma de ya fa phone ma me. Be ni ma fa phone ma me o na me gye phone no. Na me de phone hye phone. Phone me na me de ma no. One at all phone man. Man to me nua bi phone na me de ma no. Na ya iPhone. E me nua, nya me boy. ATAA boy. Oh, enwi me si me nua no kwa no da we na de akoye. Me hu boy no. Enwi, me hu boy no. Fu me ne kuta boy no enwi. Fu bi a enia pa pai bi. Na me say ah da bi. Eti me nua no, me nua boy bi. No iPhone 5s. Na screen na say. No se me nkoye ma no. So ma mi stampo ma me koye phone no. Afra me koye phone no. Boy ni fu ne kuta na enye. Na me de phone ma boy no. Me ka che me nua no say phone me de akoma boy no ba boy ni nyam fa ma me. So na phone na beduru a phone kuta wo. Boy now we use. Ki say me do wonti no. Don't. So what I say phone kuta na nye. Nye. Na me de phone ma boy. Fra me de phone ma boy say o yamba na me na me gye phone na me de phone hye wo. Na me say ata me bonu phone na ma munya botre ne nkomo no me mpesi metwa so wari na me de phone hye wo. E o si dide na nyuma de ko ye ntokwa hehe efi ye ko tremu front che ye ko ye ntokwa gidigidi ana me ye ya na me nya again number na me frɛ ye na me peke ye me bono me ngumi funso ma me wo ye hwan an ya den akosi no ka kyerɛ sɛ me ye hwan me ye ne girl na me se wo ye ne girl so nya ka sana me na me ni boy ni mi se edem wo rante na tawa ho de dide no kwa wa ndeda mo dide na wi mi ni anwade ba ma koma na da mi mu no na me obi a me ye ni papa adwen papa o mi klim inti se wo ye me ade na se hime a na ukria ka bibiala e hime enwi anjwa kwa wote beti twiti awe se mi bu fo a me se me ne ko ho pa na me se sa e ma ne ye ntokwa ka che ni se said the munim no yes sembo so mi ensawe na mama dro no de de asifom ye frane damra ma bo frɛ pade kokko hu e de damra ma ne kyere ne de damra ma na beka ho kote be say onu me ya na say badi twa ha G K Obeng Hebal factory sad be ma de adan ya hia mo kyere o yiri wantime ni a where intimi ni ntana bi me se sademo ni manyama me tu TV empani nyina na TV ne ya odia nyama dia so betu tu demo nyama ni nyina du o say me ko wan ko kromo fo mpanyimfo ko pa acho sese ni se no kure se ni se na age no se ni sa no me mfa se na me ne tekura no no gra so ne ge one te ba na minim okay so ai me frega na ai obusa ko se na da ko no se me die no me boy am ne te no ne ko ye na etu otwai a boy ko adwuma enwi boy ko adwuma o mantem wo ya awose ai na adwuma no se ne te ne ye painting o ye painter enwi boy itimi okay see painter yeah me see boy itimi ko adwuma na do 11 painter 12 yeah afi na wo ba fie painter na ko paint obe dam na ade ese be bo be yesese se ujai no
Me say na jo 11 12 na we use busi say we painting guy e dey painting ko wo be kula wo nya sika bia na ya me sha hey sana mini sana onim de oye ana nkakran ti me hu ni so ban sa na me se ma doge no am so me say ya me fucking lie na kwa dem ko fo nu aju ene kwa me say this kada ba kwa me hu ni say di na ya me sha ukodi hu ba na sa nya me enwi me nkan da me diska ne ba na me ni di se se na bi na me be ya aduane metimi de to bibia bro ona me to boy na ya me chia ne ka oh serious me ko di mi hu ba na me say diska na sa ma ata na so kodi hu no kra e bone enya bona so hu chi ti na me ye bi na wa so fiska ne ble no oh say na me net se me nkan je se me ye lie so what ya me nkan je se me ye lie yeah me nkan je se me ye lie se ne ma pie ne manya misika untimi musam se me ye untimi musam se me ye scan so what ya say untimi musam se me ye scan scan ba me be to bibia ma ye nyine ye nyina ye di me be no aduane nti be di bi me de to bibi so de brew so be di bi oh ye ndam de no o ye nti no na me so me ye sa fa de me ni boyi tete me hwe ne nyoma bia o ya se ono ne kasa kakra bia na ai ko kofi yes ko sa na de ba mate na me ni boy bi chat wo Facebook me obi wa me chat wo Facebook me wo ba metima ko Facebook na me chat yeah me Facebook ko message be bile go ba na me reply message na me chat wo na me post bad videos me first na me to me post na me post me nya post video nto a eno anu me obi say the chat ne go bebre me ba na me say be post ade ti we wo ma na ma yeden na ma call na me ni boy bi chat eno kra no adekwa ma boy ni nyama na masna me di Facebook ni ma obi na o use ni pa na o wa akra no chat ma me to ne boy ni chat ye na o de me no mama boy no na boy na me ne boy ni kasa nti na ono no say lie sa ni bi no ba na sa ka me kwa na me nya hu sa me boy ya me kan ho asem ti na ono me chat for sa lie na ba na me nya boy we nti na me nya dai me ndi a kire bi ti mo wode bia na say boy ni test me say lie na me so sa o he fa no o ha say so be sanam loro fe zadam so na me meja lie we nti no ya na ma jo loro fe na ma di am so won sanam loro fe no so say am so 23 to sanam loro fe na me di to fe ma na me peke na me hwe me boy na me net na how no me be won me ye na so na me ni nchi ho ti boy ni frɛ me na me ye den ko hia boy no e ma scan me fan say charge na me charge no emu bi na me ka so wonyi fa nye loro fe on fan sanam na me fa nye loro se de obehu se bi amani abre se me ba siskan bi no yidi ye lolo oyi bi send mama de ye lolo fe ti mi di ye no me koye no nese ka wo mama wo ti sa scan free ba we den o twia sa scan ye den e ma me na me say okay ti mi bedru ye oh asa boy ni frɛ me se mi ni didi nkomo boy ni se wo hu mi na ni jimi ho am so ba ma kan se me wo boy ma kan se me ni be ma so net be kan se me nko na me te o boy ni ye good boy ni so ye adwuma wo krom o ti mi enioma milo mock no de breme nyina so me ni boy na edie na me ni boy na edie tina sana boy ni mama kan je se me boy tina boy ni frɛ me na boy ni frɛ me bo o frɛ me am se won boy ni wa ha me mpeke oni wo de metimi na di nkomo o boy ni timi sani miska ni nyina so na me ni boy na edi nti dabi boy ni frɛ me ya na me se na me ne koye na me de me phone to me phone na ya iPhone ba ko na yam ba ko me phone na lock no wonim ti yam no mbom na boy ni fredi so ta me mada no na ofa phone me yam no na ma say boy ni number Elvis e wo so na ko yi number no wo frɛ boy no anai e dia on get to get boy ni so no onim me man kan say me wo boy no kan say ono so na girl ne me na say na boy ni ba ya ba hwɛ ai se ma chill se me ka chill say Elvis no mpana no se ma chill say dem say ai and them te sama nioma ne koye he na boy pack me nioma ma ka sam peche nam se do kwa ma brew na kwa na no yes tina me no te kwa me hu mo papa bi kwa na na fe wi achi ana fe wo sa frɛfrɛ o da wi ma men kan wi ne nkomo ne mo de tam no wadodo eti taso kakra aha eti mi ni janti afi de no be ja boy ne number no afi no o se me kire boy no say ai ono no kura no we bi ohu me no ono no be ye adwuma we area ana onu no hu me no o je me number
ana afi de me so na me flefle no ase o se me a kire we no se wo na akopɛ no yes say ai hey so boy me sina me nimu poda anse na mboy ya me ni ti be ka kire me o se me poto de kire boy we se bia boy no so nka onja me ese ka me ne number sabasa boy no so na antie no na se the boy na wale wo so wahu enwi abusefo aye mi papa GATV mi di atachi age se wo kira eda ko frɛ di ata be ba live na eni ni be di ni tattoo hu nkomo so original na nkrofo hwa de so original hwe ayi ne ko from se de ohun wo ade bi da be si wutwa so nyina machi o ba bia nyame pa ye bebie na wa yedi hu nkomo nyame pa da foforo because too much unu fukura da mre bi da so bi nya fa na pese me ye bitu so ata unu fu de we unu fu ne mba ye oh yeah kitu abi Siami nyami pa da ofa na mni ata nsia wa ha na Judy bye bye aha G K Obeng Hebal factory side ye ka G K Obeng Hebal ye ne dia bibiduro ababonten a ye de sayare semkonya enuro no bebre wa bonten nanso de ma ye de danso no se ye di nubuna hahama nunsin ne sraso nua ene ye duro no te duro no ye dwuma semkonya no bosume miensa bia yes senuro no de bi fram aye nunsin ma ne yakama bosume we mama no mesi muntie ye de dua bi aba ye fra ne damana ma bofra pa de kokwa hu de damana ma na kire no ye nyina obi ateda unim se eye dua de ye dwuma chenhwe ye de bi ani nubuna ne bebre aka ho amexe amana ye kama and this time offer hey pa na sho so ati ase no doso mintimi kan bebre enso wo okwatimu free so okwote fon anaso watwetwe obema ama obema ne ntimi nya dwuma wo sisiem problem prostrate ye de rubber ato obema misro enkotues kakakaka bia fra G K Obeng Hebal na ye deliver wa aduro awo ba bia uwo bia ye delivery service awo Ghana ewiase ba bia wo bia ye deliver wa aduro Ghana ye ma a day delivery service means 24 hours achekwa 48 hours abroche say ye bonne mani free wa Italy, UK, US, Spain, Babia, and Yamau just 1 week. Say after order on Sabeka. A fay moi, a mudia don't want dance search for from Yamisham no Yamukase and Mosunti and a G K Obeng Hebal. If we are singing our tea and can. Me pesa do any a shady. G K Obeng Hebal. Said the medical catch on a no Dawson. There's a bad member who are the more you will no be bled, what member. Yenui anwesa say yes resu duenti eje na dwuma ni different we ye member do sorry man power capsules me nka ho asebebre na bema wo de wuntimi ni twa ye kwacheri se twemu anadwo bema ade bo ani apapio no aje mu try na so he we aye G K Obeng STDs ana infection adro ye ni type of infection bia ni nyina ebetu ase even HIV for kra ni age e na hospital bia age a ode hwa na yare for AC for yes try na ye infection do no bema akote fo nso fru kwatimu ba bema won se okote nso atu agu mu prekesen just try it and see o de ofra chechire wo haw mu na moaye we ye G K Obeng koko adru no ye koko ye wo mu miensa we ye de dikan obi akoko na gu ti senso me nka na adru we na adwuma ye so combine we ya adwuma be ye no we ye G K Obeng waste G waste adru we ade atu kwan bebre because aduro na adwuma na ye different obi a wabubu odompemu ha wontimi nanti stroke ache wa ho towo just try it and see you call again we a prostrate doctor na echirem no we a prostrate obi a odun so e ba sope ana odun so e ma ana ye de rubber to bemam just try it and see G K Obeng prostrate master prostrate Johnson be fru ebeba we a BP diabetes and no dos we koko ar mama chim kakra obi a oyam odin obi a mama ya hye oyam obi a niam bia so oyam no so antimi ofa duro we a obe wankasa mo amanom dada no nim obe twa to wankasa amaman ubia ya hwemu ansa no afrahye na next time watimi edi ho adanse ye wo maduro nso bebre eno na dos no spam kate de make a chon say my message kan wo haw obi ho a de na danfo bi no me ye age no ti se we o se no twa to an de aman wa mu so adanfo ne ha no adanfo ne di adanse no na bia na adanfo ne ha we STDs no anum STDs na STDs na ne ho ato no na oba na o de to ana ba e bi so kra so de se untimi ni twa yi mesrew frɛ number si gusi my message me kra de ya me pe message no ka wo haw na ye ma waduro o saka duro kra se yes ye atwa duro no sa fa send yen
na yɛhwɛ sa mpaduro na wo yɛ na no ne ba ya yɛbɛ mu odi twɛ obedi twasa deɛ obedi twasa deɛ ahone pankasa yɛde sra so nua na ɛyɛ adwuma ti bɛma bi abɛnum yɛ aduro yi no wanu wato bi na bi a wɔnom kwani mu na de wɔn sɛ wɔn hwa frɛ me na me nkyerɛ we bia na bibi bi tia hɔ a wɔse yɛ boa wo nyame nhyira no ɔmo awo ai mi papa GH cut me